มาแล้วสวัสดีครับลืมเปลี่ยนหน้าปกแหละวันนี้มาไวเพราะว่าต้องไปไวนะครับเดี๋ยวคืนนี้จะไม่มีไลฟ์นะครับก็เลยชิงมาเล่นก่อนสวัสดีครับแต่วันนี้น่าจะไม่มีตีบอสไม่มีอะไรนะน่าจะวิ่งเควสแล้วก็หลังจากไลฟ์เมื่อวานนะครับผมกำลังคิดจริงจังกับเรื่องการโซโล่บอสก็เลยใจผมจะอยู่กับการปั้นของซะเยอะหน่อยปัญหาคือผมไม่สามารถรู้ได้เลยว่าไอ้ที่คิดอยู่ในหัวเนี่ยมันสามารถทำได้จริงหรือเปล่าเพราะว่าผมก็ไม่เคยลองนะเปโตเปโตคือใครหมายถึงเจ๊เป่ยเหรอยังน้อยอยู่เลยครับไม่มีใครไม่มีใครอัพมาดีเท่าในคาแรคเตอร์แล้วนะครับอ๋อน้อยมากจริงศูนย์ครับเพราะยังไม่ค่อยได้เปิดกาชานะส่วนสแตทก็แค่นี้ครับ58ไปต่อไม่ได้ด้วยยังไม่ได้ฟาร์มแต่ว่าเควสเมื่อวานผมเล่นจบเองไปแล้วนะไอ้เควสทานุกินะครับทีนี้เนี่ยถ้าผมอยากได้ดาบผมต้องไปไหนต่ออะอยากได้ดาบญี่ปุ่นสวัสดีครับอะไรในนวดมาถึงก็แหมแหมสวัสดีครับได้วันนี้มาเร็วเพราะว่าต้องไปเร็วนะครับเดี๋ยวหัวค่ำก็ไม่ได้เล่นแล้วก็คืนนี้ก็จะไม่ได้ไลฟ์นะครับก็เลยมาไวไปไวนิดนึง NPC ที่ปล่อยจากกรงมันอยู่ที่ไหนนะมันคือเกาะไหนยังจำไม่ได้เลยอะปะนู่นปะหรือวะสมมติว่าตรงนู้นแล้วกันจำไม่ได้จริงๆนะเนี่ยได้ใช้นานๆทีครับก็ไม่ได้คิดจะดองแหมที่นี่แหละ It's my lucky day. See no more. Cheap tricks. The very you. My blade. This is over. Boom. See no more. Not bad. I'm ready. There's more. Finally. Be gone. Need this. To the fairy. เฮ้ยเดี๋ยวกดผิด Windblade. Cut down. Like this.
คนดูนี่ความจำดีมากเลยนะเป็นผมที่ผมไม่มีทางเลยอะที่แบบมีคนถามว่าแบบได้ของไอเทมชิ้นนี้มาจากไหนแล้วผมจะจำได้ครับ Answer from this world? เกมที่ออกช่วงนี้ไม่มีแผนเลยครับเกมต่อไปที่รออยู่คือ Star Wars The Old Republic ที่แพทหน้าจะมากลางเดือนซึ่งใกล้มากแล้วมา15เลยมั้งหลังวาเลนไทน์นิดหน่อยนะครับตามมาเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบผมรีบคนเดียวพอนะ เล่นตามสะดวกครับขึ้นยังไงนะต้องผิดที่แน่เลยเราลองดูอีกฝั่งหนึงเฮ้ยมันมีกุญแจเยอะกว่าLet's ก get รง down to เลย business. Finally, no. อยากขึ้น40แล้วเนี่ยมันขึ้นไปฝั่งไหนนะผมมาทันทีที่มาได้อะครับก็แปลว่าถ้าเล่นจริงๆมันก็รอดเลยนะรู้สึกว่ามันถ้าหากว่าไม่ได้พร้อมจะรับความยากก็อาจจะตึงนิดหน่อยแต่ไม่ได้รู้สึกว่ายากขนาดนั้นครับสรุปว่าปีนได้ไหมปีนน่าจะเร็วกว่านะเนี่ยเร็วกว่าเดินหาเดินดีๆ It's my lucky อ๋อ day. จะว่าไปเราปล่อยมันออกมาจากกรงแล้วนี่นะไม่ไปไหนแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเควสไปแล้วนะครับน่าจะไม่ต้องมาที่นี่เดี๋ยวต้องเช็คในหน้าเควสอีกทีได้แล้วเป็นผู้เล่นสกายริมต้องสามารถปีนหน้าผาได้มากกว่า90องศานะครับยังไม่ได้ตีบอสเพิ่มเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมโฟกัสกับบอสรายสัปดาห์เนาะก็เพิ่งจะได้ตีซิงโนล่าไปเมื่อวานนะครับข้างนอกจะลมแรงที่บ้านนะไม่รู้ว่าเควสไหนวับตรงเกาะแล้วขวานิดหน่อยใช่ไหมขวานิดหน่อยนี่ซ้ายนะ แต่ก็ขึ้นกับว่าหันหน้าด้านไหนแล้วกันนะครับแต่ว่าไปผมยังไม่รู้เลยว่าดาบมันทำอะไรได้นะรู้แค่ว่ามันสวยนะ
ใช่ยังมีเควสอีกเยอะที่ยังไม่ได้ทำเควสตำนานก็ไม่ได้ทำเควสพวกแฮงเอาท์ก็ยังไม่ได้เริ่มนะครับโอเคตามหาแผ่นหินด้านหน้าเห็นว่าตีอึ่งอ่างตอน40อ่ะก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับแต่ว่าผมเล่นเกนชินน้อยลงกว่าช่วงที่เล่นเยอะๆมากแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวเรื่องตัดแล้วนะครับอีเวนต์ก็เสร็จแล้วจะได้กลับไปทำงานบ้างนะ ตีไม่โดนซะงั้น Power that ended high shot. มีคนบอกว่าให้ยิงตามันสัก2 ทีไหม We're way behind หรือ schedule. อาจจะไม่ใช่ตัวนี้ เกลียดจังความจำท่าสุดท้ายไม่ได้เนี่ย Windblade. A reward on the road. สวัสดีครับ แต่วันนี้มาไวก็ไปไวด้วยนะเดี๋ยวช่วงกลางคืนจะไม่ได้เล่นนะครับ ผมยังเขียนนี่อยู่เลยเขียน Alice Madness อยู่เลยนะครับ ขาดภาค 2เดว2นี่ระดับตำนานเลยนะ เป็นการตั้งมาตรฐานไว้สูงนะตั้งแต่ช่วงนั้นทำให้น่ากลัวว่าภาคต่อๆมาจะทำได้ดีพอหรือเปล่า เฮ้ย มันหนีไปแล้ว ใช่คอมพาวครับ ไม่เคย Alice Madness มาในช่วงที่ผมเล่นเกมน้อยมาก ต้องบอกว่าเล่นเกมคอนโซลน้อยมาก เพราะว่าไม่มีเครื่องนะครับ แล้วก็อยู่หอ คิดว่าอยู่หอนะช่วงนั้นผมก็ผมไม่ได้ดูว่ามันมาปีไหนอะไรยังไง แต่ว่าไม่มีโอกาสได้เล่น เพิ่งจะมีโอกาสได้เห็นอาร์ตมันว่าแบบน่าสนใจเป็นแฟรี่เทลที่แบบน่ากลัวใช่ไหมมาได้เห็นทีหลังนะครับอ่ะโดนจับอีกแล้วอ้าว
ตีบอสน้ำไปแล้วไอ้ที่มันเรียกลูกน้องออกมาเรื่อยๆใช่ไหมตีไปแล้วครับมีตีในไลฟ์ทีหนึ่งแล้วก็ไปตีเองอีก2 ทีมั้งเอามาอัพนั่นน่ะไอ้บาบาร่าครับยังครับบอสที่อินาซึมะน่าจะยังไม่ได้ตีเลยนะคิดว่าถ้าอยากตีวันนี้ตีได้ตัวหนึ่งเพราะว่าน่าจะมี40เลซินพอดีอ้อถามเผื่อไว้นิดนึงนะครับถ้าหากว่ามันเป็นวันที่แบบเราไม่ว่างเล่นอย่างเงี้ยแล้วเลซินมันล้นน่ะเรามีวิธีทำยังไงกับมันบ้างครับคอนเควสนี่ใช่เควสหลักปะถ้าเป็นเควสหลักก็ทำหมดแล้วคราฟเป็นเม็ดทำที่ไหนครับคือเผื่อวันไหนไม่ว่างจริงๆจะได้ใช้แบบเล่นในมือถือไปทำเอาไว้นะถ้ามันไม่ล้นต้องมีแปลนด้วยเหรอวุ่นวายจังไงมันเป็นอัลเคมีเหรอเฮ้ยไม่มีใครลอยเลยว่ะ Wind blade. The fairy. Ready. I've got the upper hand. You win this battle. ยังไม่ได้คิดประโยคสั่งลาเลยต้องมีประโยคตาสวยๆด้วยเหรอ Another test subject. That single. I can fix อ๋อ this. โดนเลยวะ You're open. Try. Yeah. ไม่โดน That tingle. มันไม่กระเด็นแฮะไอ้การกระเด็นไม่กระเด็นนี่มันขึ้นกับอะไรครับ That tingle. The wrong test subject. Picked the wrong test subject. Ready, steady, go. Wind blade. Such a Wind blade. finally done. โอเคหมดแล้วนะเฮ้ยมีอีกว่ะ You can't run. Well, neither can I.
โอ้ยมองไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ย3 ตัว4 ตัว5 ตัวเดี๋ยวนะมันเยอะขึ้นเรื่อยๆวะ6 ตัวอยู่ฝั่งหนึ่งEyes on me. This one's well done. Frozen food. You need to hurry up. Unfortunate fault. โดนด้วยวะ Back at ya. Have a load of this. Prepare to be blown away. พลาดอะไรไม่รู้แหละใช้ไปก่อนนะ Let's end this quickly. Let's not waste time. Descent. ไม่โดนอีกแล้ว Blaze over. Not going anywhere. Chill to the bone. I must collect myself. Must counterattack. พอไม่มีไฟเลยวุ่นวายเหมือนกันนะ I'll protect us. Descent. Go, Barbara. Let's end this quickly. Let's not waste time. Chill to the bone. Bad. ไอ้ที่มันพ่นไปเรื่อยนี่คือมันฮิวใช่ไหมเนี่ยจะฆ่าให้ตายก็ยากอีก You're not going anywhere. To ashes. เป็นฮิวเลอร์ที่ตายยากไปนะไปถึงไอ้ตัวที่อยู่ไกลๆนั่นหรือว่าดูไม่ออกเลยปะไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนแฮะมันต้องฆ่าได้สักตัวครับไม่งั้นมันไม่ลดจำนวนสักที I must collect myself. Be gone. This should be fun. เดินดี Right here. Let the show begin. Go, Barbara, go. ไอ้ตัวที่มีเกราะนี่ End this quickly. ต่อให้มันทั้งหนาวทั้งเย็นมันก็ไม่นั่นนะมันก็ไม่โดนแช่นะวุ่นวายจัง Descent. Chill to the bone. เหยียดความปีนเลื่อยเปื่อยจังเลยเว้ย This should be fun. It isn't time for a break yet. Back Not off. going anywhere. Frozen food.
It's not this time. No slacking off. No touching. I'm just way out วุ่น of วายเหลือเกินจะตายหมดแล้วเนี่ย I'll protect us. Not breaking a sweat. Go, Barbara, go! I must collect myself. This should be fun. Frozen descent. This time. Not breaking a sweat. Say this quickly. Isn't time for a break yet. Windblade! ตายก่อนแน่ๆแบบนี้ Let's dance. หันทางหนึ่งลิงอีกตัวหนึงเช็ค No excuse for slacking. This first. Frozen descent. Take cover. Chill to the bone. อย่าไปท่าคนเลยเปื่อยจริงจัง Let the show begin. Quickly. อ้าวมองทางหนึ่งยิงอีกทางแล้ว What an annoyance. This is long overdue. I slipped up. I must collect Prepare to be blown myself. away. This isn't good. I'll protect us. Use this first. Counterattack. Loneliness of death. Chill to the bone. Power that ended Haishan. แล้วมันมองตามด้วยนะไอ้ตัวนี้เนี่ย Windblade. Frozen food. มีคนขอเข้าโลกตลอดแล้วครับ มันหยิบกันยูมาใช้ยากอะจังหวะที่แบบโดนล้อมเยอะๆ แล้วก็ศัตรูแบบหลายๆตัวครับ ยังไม่ได้ทำของให้ด้วย ของมันน่าจะโดนตีตายไปในแบบไม่กี่ทีอะไปเลยต้องไงอะอ๋อ ใส่ที่พื้น แปลว่ามันโกหกเราเรื่องแท็บเล็ตมี5 แผ่นเหรอ I'll keep this close.
ช่มันจะมีบางท่าที่แบบในตีเรามันไม่มีท่าชนะครับก็ทำอะไรไม่ได้ ดีสุดแค่พยายามตีเต็มที่นะเราวาร์ปได้ใช่เราวาร์ปได้มีความแบบเห็นตัวเองอยู่ในถ้ำแล้วจะไม่วาร์ปทุกทีเลยพ่อแม่ดุจังบ้านนี้อ่ะรอดกลับมาก็บุญเลยเนี่ยโดนจับไปตั้งกี่รอบดีนะโจรมันไม่ฆ่าคนมีแต่เราที่ฆ่ายับเป็นงั้นไปกลายเป็นว่าที่บ้านยกดาบให้นะเพราะว่าช่วยลูกชายเฮ้ยให้เสื้อด้วยเหรออ๋อชุดเกราะไม่ได้นะครับเกราะเก่าไปนี่คือเราได้มายังไม่ใช่อันนี้เนาะอันนี้เราเปิดกาชาได้มันต้องเป็นแปลนถูกปะผมต้องกดใช้ไหมหรือว่าไปที่ร้านได้เลยนี่ไงเรามีลูกกลมๆเยอะกว่าที่คิดนะครับเดี๋ยวขอส่งกันโอ้ขาดเพียบแต่ดาบน่าจะยังคราฟไม่ได้นะครับผมเพิ่งคราฟธนูมาคิดว่าของน่าจะหมดแต่ว่าไม่รีบหรอได้ของคราฟคนละอย่างเลยเหรอ
ต้องเป็นของคราฟในนั่นแน่เลยอ่ะในเมือง3ถูกไหมมันจะได้เข้ากับแปลนที่ได้มาอ๋อขาดอันนี้หลังจากปล่อยสกิลท่าจะได้รับอ๋อผมอ่านอันนี้ไปแล้วจากที่ไหนสักที่หนึ่งนะเรื่องเอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นได้มากสุด1ครั้งในทุก5วินาทีโดยที่ Succession Seed จะคงอยู่30วินาทีและในขณะเดียวกันจะมีได้มากสุดถึง3อันเมื่อใช้ท่าไม้ตายจะทำการดูดซับ Successionนี้ทำไมยิ่งอ่านเสียงยิ่งเพี้ยนที่มีอยู่ทั้งหมดและ2วินาทีหลังจากนั้น Succession Seed แต่ละอันที่ถูกดูดซับไปจะฟื้นฟูพลังงานธาตุให้แก่ตัวละครมันทำให้เราสามารถใช้ท่าไม้ตายได้เรื่อยๆถูกปะและสกิลธาตุได้ซีดเก็บได้3อันยิงท่าไม้ตายเสร็จเสียซีดทั้งหมดหลังจากนั้นจะกลับมาเป็นพลังงานอีกทีก็วนไปนะครับเข้าใจถูกไหมถ้าหากว่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่ผมจะเอาดาบนี้ให้ใช้ในตอนนี้นะในตัวละครที่มีก็ต้องเป็นตัวเมนคาแรคเตอร์ธาตุไฟฟ้าเพราะธาตุลมใช้ไม่คุ้มนะธาตุลมถ้าไม่ตายใช้ยากจริงๆธาตุไฟฟ้าก็น่าเล่นแต่ยังไม่อยากปั้นตอนนี้ในหัวผมยังเป็นเรื่องนั่นอยู่จะเอาตัวละครเมนคาแรคเตอร์ไปโซโล่บอสนะครับแต่ว่าจะไม่ใช่เร็วๆนี้ผมอยากได้ไอ้แบ็กซอร์ดก่อนที่มันทำให้ตีแล้วได้เลือดคืนเพราะงั้นก็เดี๋ยวไว้มีแรกก็คงคราฟครับเพราะว่าอย่างนั้นดาบก็สวยแต่ยังไม่ได้ใช้นะทำอะไรต่อดีอ๋อเราทำเควสแฮงเอาท์ดีกว่านะมันอยู่ตรงไหนวะลืมอยู่นี่ไม่ใช่แฮงเอาท์สิทำอันนี้ก่อนผมคลีก่อนไปกันเถอะมันอยู่ไหนอ่ะนี่คือปลดล็อกแล้วถูกปะไป cover สีแฉกทำอันนี้ก่อนดีกว่าจะได้เดินสบายนะครับใช่หมายถึงดาบใน Battle Point ไม่ใช่ Battle Point Battle Pass นะครับวันนี้เป็นอะไรวะเนี่ยเพิ่งรู้ว่ากดแล้วมันเด้งมาให้เลยไม่เคยลองประหยัดเวลาเลื่อนหามากๆยังไม่ได้ทำกระเป๋าเลยครับต้องทำเควสเมืองดีเย่เวล3ยังไม่ได้เริ่มทำเลยอ่ะชื่อเสียงเมืองอ่ะเฮ้ยพวกนายเติมไฟเข้าไปในอาวุธอย่างนั้นเหรอโอ้ยกระเด็นเละเทะมันมองไม่รู้เรื่องว่ะแต่งมันเยอะไปติดอะไรเนี่ยปีนต้นไม้ไม่ตายเหอะ Ready, steady, go! ทำเลแย่มากสำหรับผู้เล่นเนี่ยมันมุมกล้องไม่ดีแถวนี้Nice. I'm starting to lose count. ได้มีกันยูแล้วแต่จะไม่ค่อยได้หยิบออกมาใช้นะครับยังไม่ได้ปั้นไม่ได้มีของเท่าไหร่ด้วย
ไม่ใช้ตัวโล่ครับ Hey, it's just a little lightning. No need to fear it on the open ocean, so there's even less need to fear it on dry land. เลยมันปีนอันเดิมไม่ได้วะไม่ทันแน่เลยมันอยู่ไหนวะเนี่ยกลับไปที่เดิมเลยไม่ทันถ้ามันเป็นที่โล่งก็โอเคอะครับเมื่อกี้มันเป็นที่แคบที่มีต้นไม้เยอะๆพอเราหลบปุ๊บมันก็ปีนต้นไม้แล้วก็โดนตีนั่นแหละอ๋อแล้วไงวะและหลงอีกแล้วได้แล้ว The more the merrier. First round ใช่ on แล้วเราก็ me. เด้งไปเด้งมาพอหลบก็ชนต้นไม้แล้วก็เด้งไปเด้งมาจะตายเอาสวัสดีครับ Let's dance. Hi. Hi. Oh. Hi. ตัวข้างล่างก็มาด้วย มาทำอะไรกันเยอะแยะ To the ferry. I'm ready. Back at ya. Keep Windblade. Oh. Yeah. ท่านี้อ่ะผมหลบพลาดตลอดเลย มันง้างว่ามันฟาดช้านะ Hi. fall before me. You win this battle. A reward on the road. เราควรจะต้องเปิดเสาก่อนนะตู้อาวุธไม่เคยเปิดเลยครับผมเปิดกาชาน้อยมากอ่ะก็เราเติมเงินน้อยอะครับมันก็ต้องตุนไว้หน่อย
more. ทำตัววุ่นวายจังเลยวะ That tingle. Say no more. That tingle. ติดแผลเลยไม่ตายด้วย That tingle. There's more. ตีไม่ถึงวะ To the fairy. La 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 la. Picked the wrong test subject. Is Hey. this an answer from this เจอ world? โดยบังเอิญเติมรายเดือนครับ แต่ก็เติมแค่นั้นแหละ Let me try my blade. I'm ready. ไม่เสี่ยงดีกว่านะเดี๋ยวตายที่เกียจชุบ はいはいはい This isn't over. ほうひゃほう Take this. I'm ready. You win this battle. เดี๋ยวนะ จริงๆมันมีทางที่ใกล้กว่านี้แต่ว่าเราคงต้องไปทางนี้แหละไหวไหมวะ จะโดนไฟช็อตตายกันไหมเนี่ย ก็ประตูวาร์ปเหรอ ไม่มีนะสิ ไม่เป็นไรอย่างนี้แหละไหนก็มาแล้วนะครับครึ่งทางแล้ว เฮ้ยมันมีกล่องบนนั้นอ๋อประตูวาร์ปคือประตูนั่นใช่ไหมเราก็เด้งมา แต่เหมือนข้างหลังเราจะไม่มีนะ ไปจ้ำหน่อยถึงแล้วไปเปิดเสาซะโอ้มาถึงก็มีมอนเกลียดความแบบต้นไม้ก้อนหินเยอะเดินไปเดี๋ยวก็ปีนอีก
get down to business. Let me try my blade. The perfect distance. Taste my blade. This will do. To the fairy. Finally, this. เห็นเขาชอบแซวกันว่าเล่นในมือถือแล้วแบบเฟรมเรทเร็วร้าย โอ้อ๋อจะจำว่ามันบินไปได้นะ นั่นไงอีกอันหนึ่งเราควรจะต้องHey, it's just a little lightning. No need to fear it on the open ocean, so there's even less need to fear it on dry land. Huh? สวัสดีครับไอ้ที่เราตามหานี่มันอยู่ไหนอ๋อถ้าเข้ามันจะทันเกาะไหมเนี่ยลองดูแล้วกันนะออกมาให้ขึ้นมาเลยเว้ยคิดว่ามันจะตรงไปทางโน้นนะครับ Nice. I'm starting to lose count. มันยังไม่มีของเลยผมเพิ่งได้เมื่อวานแล้วก็ไม่เคยปั้นธนูมาก่อนไอ้นี่มันเล่นยังไงอะผมยังไม่มั่นใจเลยคือมันสอนนะแต่ไม่ค่อยเก็ตตอนที่สอนนะทำให้จำนวนธงตรงกับเสาที่ปักต้องตามทิศเหรอหรือว่ายังไงไม่ค่อยเข้าใจฮะบนล่างรวมกันต้องตรงกับเสาที่หันในทิศทางเดียวกันอันนี้คือ4อันนี้ก็3 บวก 1เป็น4ถูกไหมอันนั้น2อันนี้ก็ต้องเป็น1 1ถูกปะ
เราเริ่มจาก1-1แล้วกันโอเคติดอะไรไม่มีพวกนายคิดเองสวัสดีครับเดินทางกันเถอะวิ่งมาราธอนว่ะอีซี่อันนี้เวลาเหลือ The more the merrier. First round's on me. เฮ้ยเทเลพอร์ตได้นี่สถานที่ที่เครื่องรางตั้งอยู่ Another test subject. I thought careless. Fry. Windblade. Test subject. หรอยอดเขาเหรอ I'll keep this close. ต้องมีเงาร่วมกันแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรวะ Back off. แปลว่าอะไรวะ อ๋อ อยู่ฝั่งเหรองั้นช่างมันทำเควสเราดีกว่านะงั้นก็วาร์ปใหม่ขึ้นข้างบนทำไมจำแม่นจังเลยครับว่าอะไรอยู่ไหนผมนี่อีก 2-3 นาทีก็ลืมแล้วเนี่ยหาทางไปที่หินเครื่องรางมันควรจะเป็นที่นี่ไม่ใช่เหรอแล้วมันอยู่ไหนวะไหนลองเที่ยวไม่ได้ผิดทางว่ะมันควรจะอยู่ไหนวะ
แล้วเรากำลังไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยของดีเก็บให้เลยด้วยดีจังเฮ้ยต่อพื้นให้ด้วยไม่อยู่ๆก็จะหล่น Nice. I'm starting to lose count. ตัวไปไหนวะเนี่ยถูกทางเฉยอัจฉริยะมี3 อันเหรอเหมือนเดิมนะครับ3 อันไปหามานั่นไงมันจะอยู่สูงกว่านี้เหรอนั่นไง Hey, it's just a little lightning. No need to fear it on the open ocean, so there's even less need to fear it on dry land. อุ๊ยกล่องตอนแรกเขาจะไม่ไปแล้วนะ Huh, where have you been hiding? จริงๆเราควรจะต้องวาร์ปกลับไหมวาร์ปง่ายกว่าCold beer after a hard day's work. Nothing like it. อ๋อผมจำมุมผิดมันข้ามไปอันหนึ่งIf you ever want to trade tactics, I'm always ready. ยังไม่หมดเหรอเหลืออีกหน่อยนึงนะครับ
โอ้ขึ้นข้างบนเราคงไม่ได้มาที่นี่บ่อยๆนะNice. I'm starting to lose count. ทำไมอ่ะเป็นเรเดียนต้องมาแถวนี้บ่อยเหรอ3 ด้านจริงๆอันนี้ไม่น่ายากเลยนะ If you ever want to trade tactics, I'm always ready. It's hard to remain on dry land for so long. Never quite seem to get my land legs back.แปลกจังแต่หาไม่เจอแหมใจหนึ่งก็คิดว่าถ้าหาได้คู่หนึ่งก็น่าจะไม่ยากแต่มันก็ยังไม่ผ่านอยู่ดี If you ever want to trade tactics, I'm always ready. อันล่างมี3แค่อันเดียวโอเคมีใครจะเล่นตบแปดเหรอหรือว่ายังไงเฮ้ยนั่นคืออะไรนั่นคือบอสหรือเปล่าต้องสู้มิเนี่ยน่าจะลงไปเลยกำจัดศัตรู
คือเจ้านกท่าตุไฟฟ้าที่เราไม่รู้มุกเซตอีกแล้วเฮ้ยผิดตัวโชคดีที่ตอนนี้มันถือว่าตีเบาแล้วนะมันช้ากว่าที่คิดReady, steady, go!มุกเซตก็ดูพราวๆอยู่นะพอเปลี่ยนตัวแล้วมันหยุดวิ่งเนี่ยเต็มหน้าไปดิเฮ้ยโดนเช็ค Windblade! Blaze over! We're way behind schedule. มีไอ้ท่ากำแพงนั่นแหละที่แรงNot bad. I'll protect us. Oh. Go, Barber, รู้สึกถึงความไร้กาจอะเมื่อกี้มันไล่ๆแล้วก็เข้ากำแพงนะจริงๆเราน่าจะไม่รู้ไอเฟรมจะได้หรือเปล่าเราน่าจะทะลุกำแพงข้างใดข้างหนึ่งไปได้เลยเนาะ Let the show begin. Hi. Hi.
Let's dance. Go, Barber, go. ได้อะมันจะหนีทำไมวะเนี่ยตอนแรก Oh. Hi. Hi. Huh. Hi. Huh. Huh. โอ้ยมุกเซตน่าจะหมดแล้วนะ Hi. Yeah. Huh. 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 Hi. Huh. Go, Barber, go. Oh. Hi. Yeah. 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 Huh. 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 Yeah. Windblade. Yeah. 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 Ha. อ๋อถึงเว้ย Windblade. กลายเป็นได้มาตีบอสตัวนี้นะครับเรซินหมดพอดี แต่แซงไง นายต้านเราก็ต้านนายเหมือนกัน เราให้ต่อสำรวจต่อไป
อ๋อมันเป็นไอเทมอัพไรเดนใช่ไหมถึงได้บอกว่าถ้าเล่นไรเดนก็จะได้มาบ่อยนะครับ A reward on the road. อยู่ๆก็มีแปลนสร้างบ้านอยู่ข้างบนนี้อย่างนั้นเหรอได้ยังไงวะอ้าวอยู่แค่นี้หาไม่เจอไปนี่คือสงบแล้วเหรอทำไมยังรู้สึกว่ายังได้ยินเสียงฟ้าผ่าอยู่เลยผมจำบอลดาร์กโซลไม่ได้แล้วว่าผมไม่ได้เล่นนานมากนี่คือจบเควสแล้วถูกปะโอ้เป็นไปได้ไหมที่เราจะบินไปถึงมันถูกทางเปล่าวะก็เทียบไปช่างมันไว้ก่อนแล้วกันเป็นไงดีพวกเราเป็นตำนานจะได้เปิดของจีนนะครับมาอ๋อ Clover อ๋อมันคือเควสที่แจ้งเตือนบ่อยๆว่าแบบทำสักทีสิควรจะมาร์กไว้ใช่ไหมเฮ้ย2 อันเลยเหรอกันอยู่ไหนไม่รู้ไม่อยากสู้อ่ะไม่สู้นะตัวนี้มันชอบบินหนีขึ้นที่สูงนะโอเครอให้ถึงกลางคืน
เดี๋ยวไว้ว่างๆค่อยขับไปเก็บนะระหว่างนี้ก็เล่นเควสนะยังไม่38เลยอ่ะนี่ผมอยากสู้กับบอสตัวต่อไปแล้วนะ Shame I only get to listen in from the other side of... Say what? What's up? What's up? Recently, all the customers at the tavern have been debating the exact same topic. The strongest fighter? Must be someone who can floor a whole gang of hilly churls with just one punch. Wow. Then it really must be tough to become the strongest of all. But anyway, is there like a general agreement in the city on who it is? Expecting people to come to a swift and straightforward consensus in the City of Freedom is like expecting fisherman's toast. Everyone's got their own opinion, backed up by a unique set of cherry-picked information. Mainstream opinion is polarized, with most people support. One is the Dandelion Knight. The other is the Dark Knight Hero. Dark Knight Hero อีกแล้วอ่ะ Ooh, Paimon votes for you. โหวตกันเอง Let's go into the tavern and talk to the patrons. Maybe we'll pick up some juicy gossip. Oh, I do envy your life of leisure, but don't mind me, of course. You gotta try Dawn Winery's dandelion. What'll it be today? The strongest fighter. Huh. Paimon thought bartenders had some kind of special information sources. Exactly. I have no involvement, but if you made me pick someone, it would be the Dark Knight Hero. I've heard some stories about him. Apparently, he once rescued... There it is! Speaking of the Abyss Order, their minions... Dark Knight 1 เสียงนะครับ Hey, amigo. Do you want to hear my latest composition? Huh? The most macho in Mondstadt. She's a little girlie who wears red. That's right. I found this out one day about half a month ago when I went up to the Storm Bear Mountains looking for Guess what happened? What happened? I witnessed the most powerful destructive force I have ever seen in my life. I'm telling you, it completely changed the whole landscape in that part of the... Holy... I was hiding behind a bush and I saw this little girlie in red clothing running into the distance, leaving a trail of destruction in her wake. มันไม่เห็นว่าทำได้ยังไงดิ I don't know if anyone will believe me. Now that you mention it, the idea of a tiny little girl... You want to know what I think? I think she has maybe even the most powerful treasure. Did you say treasure? Did Paimon imagine that, or did you hear it too? It's just a guess. I mean, thank you, amigo. I am so... So, this girl... Hey, I'm telling the truth. Doesn't sound like much to... But thanks for your intel. เนี่ยเป็นจังหวะที่เหมาะสมกับการจะทำเควสชิวๆนะครับมันทำให้นึกถึงตอนเควสเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้ที่จะต้องไปจีบเด็ก2 คนนั้นนะจังหวะมันไม่สวยนะ Hey, I'm doing some adventurers training. Alcohol tolerance training, to be precise. You want to know who I think the toughest fighter is? In my opinion, that would be the finest adventurer of them all, Stanley. Guildmaster Cyrus is up there with the toughest, too. But only Stanley can take on the bloodthirsty beasts of the Mare Javari. Bloodthirsty beasts of the Mare Javari? Sounds terrifying. Do you think you'd be scared if you were faced with one of those? Yeah! Bam! Wham! ใช่มันต้องอยู่ในช่วงสงบนะครับถึงจะเป็นเรื่องแบบนั้นได้ Hi! Are you here to try monster? สวัสดีครับ The strongest fighter of them all? That would be Gene, obviously. ใช่เชียร์จีนเหมือนกันอยากเปิดได้แล้วเนี่ย Why?
Grandmaster Jean is so... And she could wipe out the 3 hilly children. Otherwise, we wouldn't have such a... It's true that Jean makes people feel they're unsafe. Meanwhile, this guy is drunk as a... Patton was right about one thing. If everyone's got their own opinion and can't be persuaded, how are we ever gonna find out who Mondstadt's strongest fighter is? Eureka! Paimon's got it! Let's go see what Jean says. Bet the Knights have got an official ranking table for this kind of thing. Guess it depends if they counted all your shenanigans or not. Don't worry though, Paimon has full confidence in your abilities. Even if you are a close friend. ทำไมไม่มีใครโหวตเราวะพานกันมาเมื่อกี้ตีโดนหมาแล้วผมได้บัฟด้วย บัฟดาบนะครับนับว่าตีโดนด้วยเหรอเนี่ยบัฟขึ้น1นะเฮ้ยตัวละครเรามันควรจะมีชื่ออยู่จริงๆตัวละครเราผลงานเยอะไงอยู่ในเหตุการณ์สำคัญมีบทบาทสำคัญอะไรอย่างเงี้ยไม่โหวตเราซะงั้นWe're collecting intel on the strongest fighter in Mondstadt. Do you have, one of those official Knights of Favonius verified rank? Strongest fighter in Mondstadt? Huh. I am sorry, but I cannot help. Oh, well that's... Paimon was hoping she would at least make the top 5. Well, although I do not have the data to make such an assessment, which reminds me, recently one of the Abyss Order's mages has been active near the city, although he is keeping a low profile. ไม่ใช่เรื่องที่มา If เล you ย are staying around Mondstadt, please be on the lookout for danger, given your, well, high-ranking fighting strength. Awesome! After she beats the Abyss Order, she'll climb up that ranking table faster than she climbs up well, either way, smashing... I like your enthusiasm, but be careful out there. มาแล้ว Are you alright? Huh? สวัสดีครับ I'm fine. I'm not hurt. Sorry for bumping into you. Hey, look! ประทัดจับลูกเดียวระเบิดโดนใครจีนจะไประเบิดใส่เธอจุดไฟเผาทั้งเขาสวยแล้วคีเอ๋ยอะไรวะ There's some writing on here. จะบอกว่าเกิดว่าเป็นกรก็ดูไม่ค่อยเป็นกรเท่าไหร่ Grounded be thy woe. Explode. Yikes! Mr. Kaya wrote these down for me. They're survival rules. Survival rules? Yeah. Otherwise, something terrible would happen. Yep. I forgot to introduce my name is Klee. And Paimon's name is... well, Paimon. I've heard all about you guys. You're the honorary knight. Wow! More recognition, yay! Paimon is so happy right now. ไม่แปลประโยคหลัง I heard it from Amber. But wait, no. I'm dealing with a big emergency. I grabbed my map and ran as fast as I could. All the treasure I buried in the Whispering Woods. Did you say buried treasure? And she has treasure. Seriously? Clay gets 6
Rosé's vote for strongest lost treasure is a big deal. Let us help you find it. Yay! Thanks, you guys. Here's where the map says the treasure. I also put a wooden sign in the ground at the place where I buried it. ทำไมใครๆก็ใช้งานวะแม้แต่เด็กที่เจอเราครั้งแรกก็ยังใช้งานเราเหรอ Understand how Come on, Miss Honorary Knight. Let's. ใช่ผมก็ไม่ใช่โรลี่เหมือนกันไม่ใช่พี่หมีนะครับโรลี่ขายผมไม่ได้อ๋อที่นู้นก็ได้รู้จักตัวละครก็ดีครับผมไม่ได้คิดว่ามันจะต้องเป็นแบบจีบเป็นเรื่องเป็นราวหรอกก็รู้จักตัวละครมากขึ้นก็สนุกดีแต่ก็อย่างที่บอกอะมันต้องมาในจังหวะที่ถูกต้องนะครับต้องเป็นช่วงว่างๆอย่างนี้แหละYour treasure's gone, but you seem oddly happy. Well, Leisure and Albedo seem really busy หนัง recently. สือเวลผมไม่เคยขาดเลยอ่ะก็เลยไม่เคยต้องฟาร์มเลยครับ But now Klee has new friends. I never thought I'd have a new big sister to help me. I'm so happy. แต่ป้ายขนาดนี้หาไม่เจอเหรอ Place. Look, หรือว่ามันโดนขุด this ไป is where my huge treasure was อ๋อ buried. มีคนขุดไปนะ And where there's now a huge empty hole in the ground. It's an abyss โอ้ mage. เรื่องเดียวกันซะงั้น Maybe he's the one Jean was warning us about. What's that in his hand? My treasure. What? I see the little girl has brought her friends with her. Time for a change of plan. ยังปั้นทีมแรกอยู่เลยอ่ะ Hey, you! If you think you're so tough, get back here and fight. อาจจะเป็นเพราะผมโฟกัสที่ตัวทาวเวลเลอร์คนเดียวมั้งก็เลย I play in ไม่ the ค่อยได้ใช้ forest สมุ all ด the เนี่ย time, but I've never seen one before. He looks so cute, soft, and fluffy. I want to pet it. Game's up. Now hand it over. Oh, you fools think I would give this up? เฮ้ยธาตุไฟเหรอ Careful, Klee. Don't be drawn in by it. Abyss mages are the bad guys. Oh, that's right. Grandmaster Jean says that stealing is wrong. ขโมยของด้วย Freeze! ลูกน้องเยอะจัง Careful,
it back. Where'd he go? The Abyss Mage. He just disappeared. What's going on? ผิดตลอดแล้วอุตส่าห์มีครีมมาด้วยเขาจะไม่ให้ธาตุไฟเรามาเล่นซะหน่อยเหรอไลท์2ไม่ได้ซื้อครับไม่ค่อยมีแผนจะเล่นเกมใหม่เลยอะ At the ready. ช่วงนี้รู้สึกว่าทำคลิปเกมเก่าเล่นเกนชินก็สบายดี A gateway to a domain. The Abyss Mage must have snuck inside. Klee, do you need a rest? Why don't you wait here while we get your treasure back for you? No! It's my treasure that Mr. Fluffball stole, and it's up to me to get it back. Don't worry. Klee, come on, Miss Honorary Knight. Let's... Time to begin work? ใช่ไม่ค่อยแตะเกมตามกระแสนะครับช่วงนี้ผมเล่นเกมตามกระแสเฉพาะเกมที่อยากเล่นอยู่แล้วนะถ้าวิ่งลาลาเล่มากๆจริงเราไม่ต้องมาช่วยกันเลยเนี่ยมันก็เก่งเลยเนี่ยเฮ้ยมันใช้ฟันเนลได้เหรอใช่เสียงอิงไม่ค่อยดีนะตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่เข้าคาแรคเตอร์เหมือนกันเราควรจะข้ามไปดูอันนั้นไหมระยะโจมตีสั้นไม่ใช่ปัญหาปกติใช้ดาบผมคงไม่ได้เล่นคีย์ครับถ้ามาก็คงไม่ได้เปิดเฮ้ยผ่านได้พัตตี้แล้วเนี่ยอ๋อโทษไม่ได้ให้ปีน
ฮ้ยผ่านได้ด้วยความเตี้ยลาลาลาเฮ้ยยะคีย์มันเก่งมากเลยนะเล่นง่ายดีพลังแห่งโลลิลงไปเลยได้แต่คิดแล้วก็สงสัยมันไม่ลงว่ะผักก็ไม่ไปแม่น่าเสียดายมันตีเท่มากเลยอ่ะYou followed me. I must say, I'm impressed. But this is as far as you will get. Oh, yeah? What are you Oh, the human proclivity. We learned that your little red friend had in a possession the most powerful. แต่สมบัติของมันก็คือระเบิดใช่ไหมคือที่มันใช้เป็นสกิลอยู่ Now you're precious. No, wait, don't. Now, what have we here? นะโหชีวิต I broke the survival ผมจะเอามงกุฎมาใช้กับทาวเวลเลอร์แล้วใครที่เห็นผมทำแบบนั้นจะต้องกรีดร้อง can be dreadful. This is it. Wait, so Klee's treasure is a bomb? No wonder Klee was rumored to be the strongest fighter in Mondstadt. Paimon, for one, is never picking a fight with her. Hold on. Why has she gone and run off? Seems like it. Well then, let's head to the Knight's headquarters and report to... ได้อ๋ออยู่นู่นดีแล้วครับที่ใช้มงกุฎกับตัวที่ชอบแล้วไม่มีใครว่าอะไรนะครับของผมนี่ได้ยินเสียงไล่หลังมาตั้งแต่บอกว่าจะเล่นทาวเวลเลอร์เป็นตัวหลักแล้ว Klee? You're here too? I ผม turned มอบตัว myself in. Huh? มอบแต่โดยดี My bomb. I hurt. I broke the rules. I'll never see the. Klee, I need you to answer me. You said someone was injured. Where are they? Why is that? But Mr. Fluffball was only a thief. He didn't deserve to blow up. Hey, come on now.
Paimon already told you that the Abyss Mages are the bad guys. And actually, they're the worst kind of bad guys you can imagine. They don't just hate Mr. Fluffball was a bad guy on What? This was an oversight on my part. I did not tell you these things before because you are still young. In fact, the Abyss Order is a hostile force in Mondstadt, which has been unusually active lately. Aha! That's it! Paimon understands now. They were tracking down poor Klee because they heard rumors about her treasure. Just like the way Paimon's first reaction was to try and get her hands on... no. To try and get the facts ใช่คนชอบบอกว่า on the ตัวเป็น treasure. คาแรคเตอร์เนี่ยข้อเสียของมันคือถ้าเปลี่ยนท่าต้องอัพใหม่หมดนะแต่ว่า In light of your ในมุมหนึ่ง contribution ก็ไม่ on ถูก this ต้องนะ matter, I will การเปลี่ยน allow ไปปั้น you ตัว to ละคร take ใหม่ part แต่หาก in ที่ the ต้องอัพ next ใหม่หมด Blue Dye เป็นคาแรคเตอ Harpastum. ร์เปลี่ยนท่าก็ต้องอัพเวลนะ Harpastum? Whoa! Miss Honorary Knight, you've gotta come too. Whoop-de-doo! It's a happy ending! Except... Except what? Klee, where did you hide the treasure? Were you trying to blow up the fish in Starfell Lake again? I wasn't. She's giving us that look that means play along. Klee? I'll see myself to solitary confinement. ไปห้องขังเลยเวน Paimon bets Klee must get bored in there all by herself. Please be quiet within the premises and refrain from making อ้าวหรือว่าออกมาได้เลยยังครับยังไม่จบไม่ได้อยากคุยกับแกอีกแล้วกดไปโดนโทษไม่ได้อยากคุยกับแก Guess who? That's Paimon's voice I hear. Ooh, yes, please. Wait, no. Anyway, while I'm grounded, I'm making an extra special new when I made it into the shape of a harpastum and everything. It'll look so cute. Just wait for Ludi Harpastum. Oh yeah, they're gonna love it. Yeesh, if Jean was listening to Klee might find herself grounded. อ๋อจบแค่นี้นะครับจริงๆตอนที่เล่นเควสนี้เนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเควสนี้มันน่ากลัวเหมือนกันนะไอเดียที่ว่าแบบสอนเด็กว่าแบบห้ามทำร้ายใครนะแต่ว่าพอรู้ว่าแบบเป็นศัตรูตัวเองก็คนนี้คนเลวฆ่าได้มันสยองขวัญเหมือนกันนะเนี่ยคือจริงๆไอ้พวก Abyss มันก็เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งอะถึงแม้มันจะไม่เหมือนเราก็ตามใช่ไหม Please be quiet within the premises and refrain from making a racket. อ้าวหายเลยเหรอจะได้จังน่าจะวนเล่นได้ไปเลยแฮงเอาท์กับหนิงกวงนะ Please be quiet within the premises and refrain from making a racket. ใช่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีปัญญานะมันพูดได้เข้าใจได้แล้วก็แบบเชี่ย พอเป็นพวกนั้นแล้วฆ่าได้อย่างนั้นเหรอเด็กสามารถฆ่าได้โดยไม่ผิดอย่างนั้นเหรอ มันยังไงกันแน่มึงสอนอะไรให้เด็กวะเนี่ยมายเซ็ตคนที่นี่น่ากลัวมากเลยเมื่อกี้มันคุยกันแบบทุกคนก็แบบเห็นด้วยพวกนี้เร็วฆ่าได้แล้วแบบตายแล้ว
It looks like all our problems are solved. Welcome to the Jade Chamber. Oh, great. I have no idea what we would have done otherwise. I didn't think we'd really manage to get you here. This was a last-minute situation, and you're the one we trust the most. To put it simply, we are just looking for the right person to help. We had a very long discussion about it, but I have tasked my 3 most trusted secretaries with overseeing an important auction tomorrow. The nature of their day-to-day work is highly sensitive and confidential, so whomever I ask to fill in needs to be someone I can trust, and who doesn't have a conflict of interest. Yes, you were the person who came to mind. We may not have spent a great deal of time together, but I do place a great deal of trust in you. To me, this work is highly sensitive and of utmost importance, though I'm sure you'll find it to be mundane at best. It would not surprise me if you can't bear the tedium or can't make the time. And yet, despite this, I thought it could do no harm to ask the question, on the off chance that you... As it happens, I was just having a discussion on backup plans with my... But the outcome of that discussion, this is a good reminder that we should always have a contingency plan. Anyway, this may add to the debt of gratitude I owe you. But the fact is, your arrival here has rescued what was fast becoming a rather dire situation indeed. I wouldn't worry. It's all work you'll be quite familiar with. Planning trips, gathering pertinent information, that sort of thing. All basic skills required by competent adventurers, if I'm not mistaken. If you have any questions about your work, I will answer them shortly. The administrative work Lady Ningguang touched upon just now is only one aspect. You'll also be required to cater for Lady Ningguang's basic daily needs. So don't be mistaken. I won't put you in a difficult position. All right. Please proceed to the office. Yes, Lady Ningguang. Okay. บนล่างปะลงไป20 เมตร Before I get into specifics, I want to start by giving you the big picture. As a member of the Liyue Qixing, Lady Ningguang's every move is in the spotlight. Maintaining her perfect image, my usual job is to be her right hand, to maintain her image and take care of all her worries. For example, arranging her daily schedule, picking out clothes for her, dressing her, applying her perfume. You misunderstand me. I am simply trying to impress upon you the sheer importance of the work you will be... Baisha has always been very passionate about her work. I can leave any task in her capable hands, and I'm sure she was simply trying to share some of her enthusiasm. Thank you, Lady Ningguang. Back to the topic at hand. Let's get into the details. Bai Xiao and Bai Wen handle tasks that require enormous experience, while I'm mainly responsible for organizing. I can go through the methods I use and give you some pointers based on my experience to ensure that you are fully equipped to perform your duties. All in a day's work for the traveler, Great. Then I'll skip that and just get to the handover of duties. Currently, there are 133 items that have yet to be scheduled, 17 of which are high importance, and... Yes, I did try to make a start in advance, but only got as far as roughly prioritized. I'll go through the most important items with you in more detail. If there's anything you don't understand, feel free to stop me with questions at any point. First is the periodic meeting with the representatives of the 8 trades. After that, fielding opinions on revisions to the current tax legislation. Then, a discussion with Lady Kuching on issues relating to time restrictions on land. Right after that, there's... Yes, you do. To the uninitiated, scheduling may sound like a simple process of you need to take travel time into account, along with a whole ample knowledge of all outside factors that may weigh upon your plan A is essential to devise a workable contingency plan. I assume this is all making sense. Unless you had any other questions at this point? Good. Then let's press on. We're tight on time here, and there's a lot to get through. And we still need to leave enough time for you to prepare already? Wow. You're a fast learner. Wonderful. Then I'll be counting on you to provide my schedule for tomorrow. I'm grateful for your assistance. Now, I will leave you here in peace to proceed with your work. I still have... If anything else is unclear, you can ask Bai Shi.
Take care, Lady Ningguang. ตัวฟอนต์เขียนใบชีแต่ผมออกเสียงเป็นใบเชอร์ฮะกำหนดการประจำวันที่แสนเข้มงวดทานอาหารล้างหน้าแปรงฟันเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมตัวออกเดินทางพบกับนักธุรกิจชื่ออะไรก็ไม่รู้ที่อะไรก็ไม่รู้และรับประทานอาหารเที่ยงร่วมกันพบกับหน่วยข่าวกรอง3 คนเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลไปที่อะไรก็ไม่รู้เพื่อเข้าร่วมการประชุมรับประทานอาหารว่างและหารือเกี่ยวกับหัวข้อของการประชุมที่ยังไม่ได้ข้อสรุปจากนั้นเดินทางกลับ7 Chamberเวลาที่แน่นอนของกำหนดการ3 รายการแรกนั้นสามารถยืดหยุ่นได้โดยขึ้นกับความคืบหน้าของกิจกรรมเป็นหลักสำหรับการประชุมของรายการที่4ถูกกำหนดไว้เป็นตอนเย็นขอแนะนำให้มาถึงก่อนเวลาแต่ว่า3 วันแรกมีเผื่อเวลาไว้นะครับ Good. You factored in both priority and efficiency, and produced a rigorous and well-structured schedule. You've clearly considered it from every angle. Excellent work. You've got quite a knack for this. Please be here at the Jade Chamber tomorrow morning before Lady Ningguang wakes up and start preparing based on the schedule. With you helping out here, we will be able to focus fully on the auction. It will be quite... I hope so too. You must be exhausted. Make sure you get an early night tonight. อ๋อข้ามเวลาได้เลยถูกไหม7 โมงเช้ามาคุยกันตอนตี 5อ๋อเช้าถัดไปโทษไม่ใช่เช้าวันนี้Yes, I'm already awake. I'll be out in a moment. I'm just changing. Good morning. Did you sleep well? รีบไปเลยแหละยืนรอทั้งคืน Oh, how strange. Me too. I'm joking. Now then, the schedule. Let's see what you have for me. Item 1. Lunch at Lioli Pavilion with Miss Lua Chiao. Ah, yes. I remember the invitation. No, someone I've never met before. Today's lunch will be our first time meeting each other. She's paying a high price for my time, and I intend to make sure she gets her money's worth. Otherwise, tens of millions of mora is rather a high price for a lunch. จ่ายเงินหลาย10 ล้านเพื่อกินข้าวกับหนิงกวง Wouldn't you say? That's right. Even at this price, there is no shortage of people willing to pay for a lunch opportunity with me. To be clear, I've never had a hand in setting the price. I too was rather surprised. Time is very valuable to me. So when I first came up with the idea, I made a rule that my time would go gradually. It developed into a lucrative business. Yes, that sums it up very well. Most people looking to buy my time are business people who believe that naturally, for anyone looking to make a profit in a complex market, the bottom line is having the requisite experience. As for how much my insight is worth in terms of mora, everyone has their own idea. There is no standardized way to measure something. You are a very lucky person, you know. You get in the hands of a professional business person, the kind of information you'll be exposed to would be worth. There's no need to be nervous, of course. Now, let's have some breakfast before we leave.
Did you organize this entire breakfast? I know it's. Please, sit. Have a taste of the Jade Chamber's chef's cooking. พอเป็นแฮงเอาท์แล้วไปมอนไม่มีบทเลย What do you think? Is the food to your liking? ยังไงอย่างนั้นเหรอคิดว่าเท็กเจอร์มันไม่เท่ากันนะสิ Don't forget we have a lunch later. Save some space, or you might. Still, I'm happy to see that you approve of my culinary tastes. On occasion, usually everyone is too busy for a leisurely sit-down meal. Breakfast also isn't usually so lavish, hence my surprise when we got here. I actually thought you had cooked it all yourself. Relax, I'm just joking. Baishar probably made arrangements yesterday to add a few extra dishes to the breakfast menu. You willingly took this work on, knowing that it would be tedious, and you have worked diligently. My secretaries and I, treating you to some food is but a small token of our appreciation. Breakfast sets the tone for the rest of the day. You can't compromise on it. If you wake up to the same monotonous meal each day, you will start to feel fatigued even before you start working. เป็นการวางของที่แบบจัดองค์ประกอบแปลกๆนะ I'm done eating. We should get ready, then head off to Lily Pavilion. แต่ว่าเขาอยากให้มันออกมาดูสวยแหละอยากให้อาหารสวยมันต้องโคสอัพไง Could you bring my clothes to my room, please? I need a change of mood, and a change of clothes will facilitate that. Who knows? Perhaps you will have a completely different impression of me after I change outfits. I already instructed Longyang to have my outfit ready. You can fetch it from her. Thank you. I'll be in my room. Hello, how may I help? Ah, yes, of course. Please wait a moment. รอเป็นเวลานานด้วยนะ Here you are. Please give this to Lady Ningguang. Yes, this whole room is full of Lady Ningguang's personal items. Lady Ningguang asked us to rearrange this room recently. We're currently right in the middle of that, so everything's in a bit of a mess. That's why it took me a little time to find this for you. Anyway, you can take it now. Thanks for coming to pick it up. เห็นซูชิแล้วแต่ว่าเหมือนฉากนั้นผมไม่ทันสังเกตมั้งว่าแบบขนาดมันวางเทียบกันแล้วเป็นยังไงอะครับบังเอิญว่าไม่เห็นอันนี้นะ Did you get it? เสื้อผ้ามาในกล่องของขวัญผูกโบ This is the one. Please. I believe you've seen this outfit before. It's one of my favorites. I don't think I asked you what you thought of it at the time, though. What do you think? Phew. Thank you. I was actually a little nervous. Knowing that it has your seal of approval makes me feel much more self-confident. Oh, then it's mere flattery. เพราะตัวละครมันสวยนะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ตอนจะแลกสีดาวผมได้ลังเลว่าแบบจะเอาหนิงกวงแทนดีหรือเปล่าแต่สุดท้ายก็เลือกเจ๊เป่ยมานะ All right, let's head to Lily Pavilion. บนนะตัวละครหญิงเกมนี้ผมมองมาก็เซ็กซี่ทุกตัวครับอยู่ที่ว่าจะใช้ลูกเล่นไหนเท่านั้นเองคือว่าไปมันเดดแชมเบอร์มันอยู่ไกลจากเมืองเหมือนกันนะถ้าหากว่าแบบต้องวิ่งเอาก็ปวดหัวนะปวดหัวเลยว่าปวดขาแล้วกัน
คือวิธีการออกแบบตัวละครหญิงเกมนี้รู้สึกมากเลยว่าถ้าไม่ใช่ผู้ใส่กางเกงขาสั้นนะครับที่โชว์ขาอ่อนจะต้องใส่กางเกงดัดรูปไปเลยแทบไม่เห็นแนวอื่นเลย No, not at all. I know that you have 1,000 different things to do each day. I'm very grateful for any amount of time you can spare from me. Great. Well, let's leave the formalities aside from now on and make this just a friendly chat. This is the Traveler. I'm assuming you've heard of her. She happened to be in Liyue Harbor today, so I invited her to come along. It's a rare opportunity to... Do you mind if she sits with us? No, not at all. On the นี่คือ contrary, คนที่ I'm จ่ายหลายสิบ honored. ล้านเหรอเนี่ย What a surprise to be dining with the illustrious Traveler, too. I've always been fascinated by you and your adventures. Oh, I'm sorry. Where are my manners? I'm Luo Qiao, a businesswoman. I work mostly in the textile business, but recently I've been considering branching out into some other markets. That's what I wanted to ask Lady Ningguang for some advice about. I didn't know there'd be a surprise guest involved, too. So, the rumors are true then. Rumors? About what exactly? You know, the rumors about the two of you, Lady Ningguang and the Traveler. You haven't heard? เฮ้ยนี่เราโดนจับจิ้นอย่างนั้นเหรอ Come on, you must know that Lady Ningguang's every move is in the spotlight. ชีวิตเซเลบ That obviously. And if you didn't have some sort of special relationship, why would she invite you to this lunch right after finding out that you were back in Liyue Harbor? Interesting. ไม่พูดดีกว่า Yes, เพราะ we ว่า do have a เขา special กำชับมาว่า relationship, ภาพลักษณ์สำคัญ but มาก I don't see anything unusual about it. ให้มืออาชีพจัดการไป The Traveler is a national hero in Liyue whose actions have directly contributed toward the prosperity we and even putting aside my official status as one of the Liyue Qixing, I admire her on a personal level too. Oh, yes. Well, there is nothing unusual about it at all. I was just observing that Lady Ningguang now seems to have a second interesting character. You're comparing apples and sunsettias there. Whenever Beidou returns to Liyue Harbor, all she brings me is a headache. I've missed out on a number of extremely promising investment opportunities thanks to her. In fact, the time... Investment opportunities? Oh, do you... No, something else. ตกลงเขาจะกินข้าวปะหรือ All เขา the จะยืน talk คุยกัน about luminescent spines is just empty hype. Oh, but isn't there some new technology from Fontaine that needs lots of luminescent spines to make it... If it were really that profitable, those in the know would have kept it as quiet as possible. I had my secretary do some analysis. The current price of luminescent spines far exceeds the profits that could be made on the end product. So I would advise you... I see. Well, I was planning to get your opinion on how to get started in that. In my opinion, there are many people around with ulterior motives, making this a very risky business. Long term, it's very difficult to say. But I believe there's too much uncertainty to make it worth your investment. You worked hard to earn every more... You think so too, huh? Okay, got it. If that's what both of you think, I'll take my time and maybe it'd be a better choice to invest this money into an industry that I'm genuinely in. อ๋อ Lady นั่งละ Ningguang, thank you so much for taking the time to meet with me today. จานโค I ตรใหญ่ didn't know how much we'd get through, but นั่นจานหรือถาดวะ you've answered every question I wanted to ask. Good. I'm glad I could be of some help. อาหารเต็มโต๊ะ Now ไม่ I มีใคร see กิน why สัก you ค were able to become the most successful ำแต่ก็นั่น business แหละ person in จานเปล่า Liyue เลอะๆ Harbor. มันเป็นฉากที่ไม่สวยนะ Clearly, you are very knowledgeable, and you keep yourself well informed. It would take... You've been listening for a while. Are you getting bored? Has it sparked an interest in the business world for you? That means you also have a good head on your shoulders and the ability to learn rapidly. If you are in need of Mora, you should absolutely consider doing business. I won't take up any more of your time. Thank you. This lunch was everything I was hoping for and more. สวัสดีค I รับ can't wait to try out everything I've learned. See you next time. I'll look forward to hearing good news from you soon.
แต่จบเควสนี้ก็น่าจะไปแล้วนะ1:30แล้วครับ Right then. Lunch is over. I assume you have something planned next? I'm a little concerned about the auction. Good. Then let's do that. There are some slippery characters among them, so even though my secretaries are very capable and experienced, come on. The auction is being held at Eugene Terrace. Enjoy. เริ่มง่วงอีกแล้วโอ้ประมูลกันที่แจ้งแบบนี้เลยเหรอ Lady Ningguang, what brings you? I couldn't help but feel a little concerned. We're about ready, and people are starting to arrive. I think we should be... Very good. I think I'll host the auction myself. Huh? You want to do it? Yes. Just in case anything untoward happens. Then we'll leave the auction itself to you. But we'll be sure to lend our full support behind the scenes. Have you attended an auction before? Well, would you like to participate this time? You don't have to bid, of course. Just all right then. Feel free to take a look around, check out the items up for bidding, and see if there's... ของที่น่าสนใจเหรอปิ่นประผมเครื่องเขียนมันเป็นคนไม่ซื้อของแพงแหละรอเวลานะครับโอ้บอกให้รอ4 โมงเย็นนี่มัน4 ทุ่มมันมีอะไรผิดพลาดบอกว่าผมก็เล่นตามปกตินะทำไมเวลามันดูไม่ถูกต้องวะข้ามไปอีกวันหนึ่งIt's about time to start. Find yourself somewhere to sit and we'll kick things off. Yes? What is it? That's for you to make a considered judgment on. It's precisely what makes auctions until the bids exceed the value of the item you're after. You can keep raising the price. Perhaps this does not result in what you might call a fair price, but what it does do, yes. The first lot is a teacup from my personal collection. Bids starting at 10,000 mora. มันเป็นของเซเลบแหละราคามันขึ้นนะด้วยชาของหนิงกวงกลายเป็นราคา 10,000 ขึ้นมา 20,000 30,000 50,000 เอาไปทำอะไรวะบูชา 80,000 over here โอ้เดือดแพงไปเลย2 เท่าเฮ้ยแสน 120 All right 150,000 Anyone else want to keep going now 150 once 170 ด้วยชา 180,000 เอาไปทำอะไรถ้วยชาผมใช้แก้วเยติก็ได้ 180 once 180 twice 180 sold It's mine now 180,000แค่ถ้วยชา
Moving straight on to the next lot. You seem to be getting quite into it. What a shame that you didn't manage to go home with anything. Of course it did. That's because I didn't come here to sell my things. I'm sure you must find it quite odd that all these everyday items could fetch such a huge price at auction. Since you're curious, why not go and talk to the buyers? I'm sure that... Huh? You want to know? Well, it's pretty obvious, isn't it? Sure, the item may look pretty ordinary, but that's probably just because I'm not a connoisseur. But I figured I'd buy it first, then go get it appraised by an expert. Then I'll be rich. อยากขายต่อนะครับเขามั่นใจว่าจริงๆขายได้แพงกว่านั้นแพงกว่าแสนเนี่ยนะ Today wasn't my day. There were too many bidders and they all seemed like experts. อยากได้ถ้วยเดียวกันกับหญิงกวงไปนู่นไอ้ร้านอาหารเมื่อกี้อย่าไปขโมยถ้วยมา Someday I'll be the lucky one. I may have paid an arm and a leg for this, but in the end, I got the result I wanted. Nothing of Ningguang's could ever be overinflated. I'm far from the only buyer who believes that owned by Ningguang is worth paying a premium for. So how much I make just depends on how many people are even bigger fans of Ningguang than I am. น่าขโมยก้อนหินที่เจ็ดแชมเบอร์มาขายเลยกัน หินแต่งสวนอะไรอย่างเงี้ย Well, did you find the answer yet? That's certainly part of it. But every bidder will have noticed that none of the... Despite this, they were all willing to pay very dearly for them. I wonder... Is Faith... You'll see shortly. The one who spent the most money will surely... If all I wanted to do was make some quick mora by exploiting their blind faith in me, I have a million more effective ways of achieving that than hosting an auction. Every participant in this auction was handpicked by me. Lady Ningguang, something doesn't seem quite right with the items from today's auction. As unlikely as this sounds, and please forgive me for even bringing it up, but I had to ask. You... Counterfeits? Absolutely not. They are simply ordinary items. And there was no coercion or enticement during the auction. Because we trusted you! Everyone knows that you love Mora, but we also know that you made your fortune through honest means. You seem to have entered into dangerous linguistic territory there. You should... Of course, if you have any genuine grievances about the auction, the lot... You... Fine. Yes, technically, it was all legitimate. Guess all I... But if word gets out about today's auction, people are gonna start seeing you as a con artist. No one would dare do business with you after that. I guess what I'm saying is this really... Let me answer that with a question. You claim that you were willing to pay a high price because you trusted me. What do you mean? What else could it be? Oh, I don't know. Perhaps it could be something to do with a lost item from the original Jade Chamber collection that has quietly made its way into your... When the Jade Chamber fell, countless valuable items from my collection plunged into the sea. I organized a salvage operation, but still a considerable number of these made their way back into Liyue Harbor through means unbeknownst to me, and passed through several pairs of hands. Wait, you mean... Yes. Everyone attending the auction today is in possession of lost property belonging to me. Oh. Or, to put it another way, they were all people who have had a taste of something that was mine and convinced themselves that I am someone to be taken advantage มันก็ of. เข้าใจได้นะครับเขาเอาพวกที่แบบแอบไปเก็บสมบัติของเจ็ดแชมเบอร์อันที่หนึ่งอ่ะที่มันหล่นไปนะครับสมบัติหายไปเยอะใช่ไหมพวกนั้นก็แบบคุบไปเลยนะครับหญิงกวงก็เลยเอาไอ้พวกนี้มาประมูลกันแต่ว่าเขาเชื่อว่าจะเป็นสมบัติที่ดีเหมือนกับที่เขาเจอใช่ไหมล่ะหญิงกวงก็เลยเอาถ้วยชาธรรมดามาประมูลนะเราก็มันจ่ายของแพงก็ถือว่าชดเชยกับของที่จิกไป So I ask you again.
your high bidding price? Was it motivated by trust? The sole reason I held this auction is to reclaim my treasured possessions. If you are willing to return what is mine, I will refund all the money you spent in the auction today. All right, fine. I guess I'll return it. You drive a hard bargain like everyone said. I'll go and get it right now. Please just wait here. Despite his bad attitude, he cooperated in the end. The issue was that all items of mine that have been fished out of the sea have changed hands numerous times already. Determining who has legal ownership would be an extremely long-winded process, with each item being assessed on a case-by-case basis. I could have bought them back, but it's not in my nature to pay twice for the same thing. After making some inquiries, I found them to be most uncooperative. So I had to resort to this auction to finally put a stop to all this nonsense. I just wanted my things back. Hardly an unusual sentiment. At most, a little childish perhaps. Which is another reason why I didn't tell anybody about my— What do you think it was about the Jade Chamber that defeated Osile? Well, I think it was a combination of the weight and the energy it ถูกทั้งสองข้อ Its great weight meant that it hit Osile with incredible force, while every piece of the Jade Chamber, from the stone walls and wooden beams down to the smallest ornament. But in the end, they became objects of merchants' greed. It's hard not to get a little irked thinking about it. Thank you for understanding. Now I've got one of my items back. Let me show you what makes it so special. The secrets of history shine through in the relics that survive. And this one now has the story of another age to tell. จบแล้วเหรอได้แค่นี้ด้วยชาที่โคตรแพงว่าผมเล่นตัวละครชายภาพในนี้ก็จะเป็นตัวละครชายถูกปะอ๋อมันยาวนี่นี่อะไรอาหารอันนี้คือเล่นซ้ำได้เหรอไงอ๋อมันแยกละอ๋อนี่มัน Detroit Become Human ถ้าไม่ทำตามที่วางแผนว่าจะไปอีกทางเลยส่วนอันนู้นอ๋อมันน่าจะไม่บอกเนาะว่าหลังจากนี้เป็นยังไงนะครับก็คือไม่ไปงานประมูลแล้วจะไปไหนกันต่อถูกไหมถ้ามางานประมูลก็จะได้รูปนี้มีหลายรูทด้วยแปลกดีไม่ค่อยเห็นเกมออนไลน์ทำแบบนี้นะส่วนใหญ่จะเป็นเกมในเรื่องเล่นคนเดียวนะครับชอบใส่ของแปลกๆเข้ามาในกิจกรรมที่แบบไปดูย้อนหลังก็ของแปลกๆเยอะแล้วหัวใจนี่คืออะไรแต่ไม่ทำต่อแล้วนะจะไปเดินเล่นขอเดินวนแถวนี้รอบหนึ่งไม่สิแต่มันไม่ได้สร้างมาแบบเป็นซิงเกิลเพลเยอร์ 100% ไงเดี๋ยวนี้หัวใจไม่มีเพิ่มลดแล้วเหรอเฮ้ยคบเพลิง
ตอนเพิ่มแล้วต้องใช้เยอะเลยสวัสดีครับผมรู้สึกว่าตัวเลือกที่ให้มามันดีทุกอันนะไม่ได้มีอันไหนที่แบบดูแย่นะครับแต่ดีนะมีหลายรูทให้ความรู้สึกว่าตอบแล้วมีผลดีนะครับส่วนใหญ่เล่นเกมต่อไปก็เท่านั้นเนี่ยไม่ได้มีอะไรต่างๆจริงๆผมตั้งใจมาเล่นเกมนี้กับพี่มาร์คครับเพราะว่าพี่มาร์คเขาไม่ยอมเล่นเกมที่ผมเล่นนะครับผมก็เลยตามมาเล่นเพราะเขาเล่นเกนชินแต่ตอนนี้เขาจะเลิกเล่นแล้วนะครับหรือไม่ก็เล่นน้อยลง เวนสังเกตว่าเหยียบรางแล้วมีเสียงแบบนี้อาจจะปกติไม่ได้ยินเพราะว่าไม่ได้ใส่หูฟังนะผมตามมาเล่นด้วยกลายเป็นเดี๋ยวผมเล่นอยู่คนเดียวแล้วก็กลายเป็นว่าพอผมมาเล่นพี่นัตตี้บอกว่ากลับมาเล่นเพราะผมวนไปอีกทีนี้ก็กลายเป็นว่าผมโดนทิ้งแต่ถ้าผมเลิกกลายเป็นผมทิ้งพี่นัตตี้อีกทีนึง เวนอันนี้เพิ่งมาเช็คจะเพิ่งเช็คเมื่อคืนไม่สปอนเลยผมไม่กล้าให้คนเข้ามาเลยอ่ะการเอาคนเข้ามาในเวิลด์นี่มันน่ากลัวมากเลยนะโดยเฉพาะกับคนแบบผมอ่ะคนที่แบบอยากให้คือปกติผมเล่น Skyrim เล่น Fallout ใช่ไหมมันก็ลงมอดได้แล้วเราก็ทำให้มันเป็นเกมแบบที่เราอยากจะเล่นนะครับแล้วเราก็แฮปปี้กับสิ่งที่เราต้องการเพราะว่ามันตอบโจทย์แน่ๆถูกไหมพอมาเล่นเกมนี้เราก็พยายามมองหาโหมดหรือว่าคอนเทนต์ไหนที่มันแบบเปิดกว้างให้เราสามารถแบบเลือกวิธีเล่นเองได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวว่าเดี๋ยวพอใครเข้ามาก็จะแบบทำพังอีกได้จากไหนไม่รู้แฮะผมคิดว่ามันน่าจะแจกนะขอเข้าหม้อไปซื้อของมันคืออะไรครับ
ปลาแล้วทำเควสตกปลาไปแล้วครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าต้องตกปลาเพื่ออะไรก็เลยแค่ตกปลาเป็นแต่ก็ไม่รู้ว่าจะตกอีกทีทำไมเมื่อไหร่นะครับอ๋อเหรอจากตามอีเวนต์เหรอคือมันเป็น ID ที่ผมเปิดเอาไว้นานแล้วนะแล้วเคยเข้ามาเล่นหน่อยนึงแล้วก็นั่นแหละจำไม่ได้ว่าทำอะไรไว้บ้างนะครับเพื่อนสามารถเข้ามาซื้อได้แล้วทำไมถึงต้องเป็นโลกผมอะโลกของทุกคนก็น่าจะมีถูกปะใช่ผมได้ยินบ่อยเลยว่าตกปลาจะได้หอกที่ดีมากที่ไรเดนใช้ได้ปัญหาคือยังไม่มีไรเดนนะครับรอไปก่อนนกสีน้ำตาลมาขายของเหรอไปก่อนแล้วกันนะเอ๊ะนี่เราเดินทั่วแล้วเหรอของที่มาขายจะเป็นพวกอะไรอ่ะพวกของแต่งบ้านเหรออ๋อแผ่นเพลงที่พูดถึงนี่คือเอาไว้เล่นในบ้านถูกไหมเอาไว้เล่นในหม้อก็เดินทั่วแล้วนะตรงนี้ก็น่าจะดูแล้วนะครับเพราะงั้นก็ไปดีกว่าเกือบ2 ทุ่มแน่นี่ผมเล่นนานกว่าที่คาดไว้เยอะเหมือนกันนะที่เดิมเลยจำเสียงได้แล้วถ้าผมเข้าบ้านตัวเองผมจะเจอปะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะเดย์2น่าจะไม่ได้เล่นครับไม่มีใครอยากดูแล้วมั้งเก่ามากเลยไม่เห็นอ่ะอันนู้นเนี่ยไม่ใช่ตัวนี้นี่เขาบอกว่านกน้ำตาลนี่ใช่ปะแต่มันเป็นเซลแมนนะ The one before you is known as Jade Seeker. Ah. มีหมาจริงด้วยแต่ไม่ได้อยากได้งั้นเราปิดไลฟ์ดีกว่านะครับมีคนต้องการความช่วยเหลือต้องรีบไปนะครับโอเคตอนนี้คนดู85 คนนะครับน้อยกว่าปกติเยอะเหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรให้ดูนะวันนี้มีอย่างมากก็ตีบอสไอตัวไฟฟ้าแต่ว่าก็ไม่ได้ยากอะไรนะ1:56นะครับขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูครับแล้วเดี๋ยวไว้แหวนลิ้นพันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับ If you lie on the grass, you can feel the heartbeat of the world.